bisi ya yel swalam de barak siga kaita ayeti hin taroto wakat kan yimbe ngam inda tanta baw mengri ligida zanga tele be yin mbo da ba pamano to yimbe nga sura hino na baw men gom la yin san eten tawo don kezaka mikta bawari ka amma gada ni baw nawa ndikan dogor ga menga no zugoto zin tigara ni baw na bisoto tipo bamma bila mizin ngada ma amo ngade ma mo no bisa ntiade timi yam zaka tom zaka mi yate hatar zakwa mabila ngwe bada ni mo na woto ngwe bada tim po chema ni mo gat ni bo na wo ngwe bada ti zaka ya no woto la ana la zaka sababu ya po chema mahamuni riam woto abselum vima kaita ila timam vim kanga po nan digi yum pisi wa wan tawa nye boba nye wela ne patron na sing boba tega woni wan nye wanta yum pisi pa ne yum ni hinda be wan nye zion mo hawa nye bawa yela nye bala kaita funan fura par mosa nye mo item sakam ko bawa nye to na fura par funan fura par to nan to mbo para pour kien man nan kwanyenda ahun gomni nda ne fura ne fa chapwa ada pa yira mpisi tiere paran kiense ayela mti paran kienda nugun teka paran tan ki wala ba wayeli nda ya kaita tina sake alhamdulillah rabbil alamin fo tumam nore gunje wonnam ne ma wate biga yelam tinyenda hambira ngwa ko hodwa nyin fur paran ti ya sawata an kwan yakunu ran boto ti la sunu ta kai tanta zaman ni ngi na furu man yen men ga pamiti ne banno ngai no ngam kanga yi ti furo manan tulo furo han sawa ti nyenda nye biaza nye bero ngai ni yibewo ti mo tume nye mo tum nyenda yawa tabola kai ta tawa ke boni na tin wata da to baba mbondi ti yikin ta baba toran tamdo ngondi ta babe ta kai ta fuame ada zagala in waya yetum bolfu ni la woto yammi hiya ni niga bam sakara kan ta kara boni ne haya ada ba wanzi ton desa funyam vui mazaka po fo yam vui mara ya exemple ko ton saka po jil faka yani kiti yameti fo fura ayi yere kienga wuniga me kaita fo mo ya wali pwaka ya fo ma wandam ko fo la adi mamzinuna zabra astaghfir mamzinuna yibewa mamwane kunu wanan ko ba tadi ko fo mam pape ngofie mam ko fo lam to fo de pass za sa horo yam mi ligira sonra minio piga tezi woton digida yikere ndira ligida yi tum baba ba ligida be te boy da ye fota ligida bingal mo ha pinom da rera ya nda parti fora batem bing ligida ye re ligida ya bing wat fota ligida bingri la commerçant wona yer bala buning be bala bing ligida te ton temra man nan keng Jakarta ton han nan kenge nanta la fot fo tun kenge te fo metti je lig fo ligidan tinda teninga te fo ranwa fo mi wa paso man lebre akete ram tinda yella ya woto ra kan rata la nyanda te bam kenge bam ton da tena sit pam tena watawa ni han tan ko se no da bebe te ni wanzi ni yung la yen po kiyama ta yele na kaita te sape mam datam fo furu par pas mam tiyata it panam basia la etla datam fo furu par pas mam tin suk do boyin la fo datam mam pa fo pa fo yon zini biga yemre akarimu la yete mahambe fo pa mam para ya pa ton zini tabdi ba ya
ada wennam son wara be zama poa otala ba ko yemora yeziwa ya nye mo wa tum nye bawa lebo on zo mbot yenda ayeti gom kan goma tin yel paga bala mu me nandi ka na kendre na pass paga yel bud kabe tin tam do mon to sa bawa ta bawa alhamdulillah rabbil alamin ni to sa mo ta mo yeti pidem yel ka bo paga tin wonnam san lokfo be le furi tin sin nam bo paga ni bo paga on le furi mana me tle ba bi yibo zikan la yema wa yisi kizabre te tar yema wa kyan lo to yiri to nanti ti ponyanga kakar ponyanga shira wonde la ponyanga na shira wenna ponyanga gata yinu gam mo boto moke yete kaita wallahi billahi tallahi mamim to wonna mudika so wona na so fo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ente bo ni mo ko yi mo kanga la ta duni baso mwemba yelle ayena mati yi wawdu so ni nda non ngam tin mo wan dengi bawa lo tin yesin wonam se ayeti ni hanta zabun tanke zakapoa ni mabila zini mo ni bawa tirde bawa na woto lamantam kiem da be waya kiem no lawam tirada tum kiem kabe bahmam ni am leba nyam la ton zakasaba nyam lam kiema wutula mabila me mani bawoto hatti am non teka kata bawo me yik pata lafi ni mo wata lalle kendo so yiri wonnam bo bawo bodo en kel mabila bawo me nan lowe ayram te bawo han nan lowe yel solom de bam pusa fajiro don sala bawo bode da kaita suriya no nefo lam kota me ya to konon za wafu handa sar pinda danyonon baki timamie mamboka datame o mawaye la mamia timambia an kausa wuso timela kana mbalet waya cha tora no mi da poro o ma ko man ko kan ngawa mamin fam na sira wende ayelam tie bo gumna ni rahmatta dar yibe o lay bo ni na han man sahru wo po te wurgun tanke yen nan tiom gate bo sira wende ayelam tie fi ma yiwoto zan se goma yiwu so la man tin tar putte ni bala yella kawsa ko ya yam me bon man me sonse yelo wakat ni ngater wume tatin songo na mo ya sabab kan no dike na yile to ma bi posa modre jo wende la bi yala sanab sitba to wonnam san sakam nam pa barakom akaita han ton zinda ay wakat kan mo ton yikna asosa ni mam zone woto nan ton ta zaba to ton yo yikna kule yida amenga sura yino ni mam suka sual ni ngata lek mama ayno tinda sura yino so bar ni pay hen wato kan da tira baye ni gadni me ngam man no ngono woto sukina me keso kan kabe ko me de paten suke be ni mbat fo ni tira la to tini do zine na suka ni tira bat fo ni tira la mam menga suko da yisa mam suko ni kiyema se menga mba wa nyam mana wana le ba ni kiyema te ni kiyema pusugularo umaru anda para dum podum yulla fo mana wana wa sukur sukanga tombet man marati le ba ni kiyema la te fo som bor buni nganda tambanga fo na le ba bonkanga to mona la tayeti bala fo tax wok la fo wan suk mam mam mana wan le ba ni kiyema la meti asida mam zimi ngetnti kompele kini ti kombono kini ti rasam kini ya nyan woro nyok mam ya to ham min kimi pa be le bon waye ti rabbi ni mam ya lamam suko nyam jet nyam mana wana nyos etap kanga woli bo ninkema ninkema so sane mam so fana ke ba kanga ya wakat ni la no so ba kanga la fa chapi ya manama donc akaita ton tutama sinanta akaita zakona mbanti yella sidi asida mam sun tu akaita anta zakano rap skaita hani salma la potieme wa alaikum assalam kaita inana kaita fawame wonna barak fo kaita kolde bilfu mam mumda nom la sunu hombe zakka podi ton nam pakke zakka podi mabisi
la sam ne konkunda fama da kidan do to kayta wo zaka po nakala kullu sin kadi bum pa be zaka po hom pa mimne pero la wura pero ya hawoton tipita param pak zaka ton kiwa la param bel tondo wo sida on sonda sida on tan bo zingwa sida da zindi la zindi ma to me zindi maham zin zikan menga wallahi ni bana ngoko mamuso tammi mamuna mi yalla no wallahi fo sura patem pa yino fo vi ma pone layet mamwe sini jetta tumni nan to wala bangati pour bilera be cuisine pour ni yimin taw don pousa sida on sonna bayte pama sana de wonnam sana marhaba ni fonde ko 40 taka keita zaka poka wuto fo wawa tondo fo wawa keita fo wawa wende won wawro lo pori fo wawa keita sana wonna kulsu lafi wonna tongo fo ni fo me sor ma jilli ton manda fo do gat pan ton taka a keita sid gom da fo yel wakat ninga nedin yit hal burkina faso warka tin hanye ya wonyi ndama biga Allahu akbar kabira nazi donc no masidi woto ton han sidi sinna bamba san sondo sida sono ninga wa zindu woto yel sida tamman bam doara ta sida tamman yam doawa let doara passer que tonni fo ne person ya handa tibe fo pati si person menga kaita je fo nkin zaka zabra fo menga kelim pa biya sana la fo zueta ta wona la bali kin ta sa person te person menga si ta nyak ya ngoto ndigal person la parba ko ta person ri bon ko ta ko la yin ta man buni on mwemba ni mbana de donc mabisi nyawa yi zo ni zo be de ya zo songo ti ton wa yi kan nan cheng bo kene sira magarib nore banget mi aka ko watan de gala ne goyele mi aka zin wota takaita zo be bala nyoda ko ma fan tabala akoma yoba zin yaka zaka pour mala zin woto fan tabala mi takabala nyoda ko ma ta sita nyoda ko ma to ma zin ni kirla to men yobe ton na yika ti po kema ya hani tapiran bayi Allahu akbar kabira mazi tidi ton ta zaka nora la pour bila han yim pass pour kema topta na man ton doit ter kema mi hiro wonna gunya men kema mi hiro wonna ton dire pour so keita ko ta nab ni swala sahla tenga tadik ton non bogol fo te fosiri get ton woni na biya minga la ton ko na kanga takelen pa fo nemo mpa fo zekan pa fo darja keita wonna wofo wonna kitfo han yaran zeko nugat Allahu akbar bi malakram de fo puso to woni wonde tayta Allahumma amin tamenga wona man fa badrosi nyamme wonna re nyamme puso nyamme man mam dosa mamelikam doson to on yamba wonna mala nyamme puso ti kaita sidna lo ton nan dik mi hiro ton tam mi hiro nora me mi hiro nora neba Allahu akbar nit ha ni song bala ni song ton on taw nin kien ba menga ya kaita assalamu alaikum kaita ti a pus woto ti a suno ta sidke mi hiro ko ti ton nan pus ton on puson sa la kaita ning ne ba salame ti asida ni tarazo ayem rahi burkina faso ami wana ka bamka la awate da babu la won sakar po on tira nan pa won ta sobbe ta meta na waganda ni do ndate mana doara ta wawo mam la wona wawo nyam nin kien ba fana ataba to na mam doara ni suno to biyel mambala to wallahi akaita nyon min san ya kaita zako ba mo wona nyon te bala pa arzeka pa bafi akaita za ro babam ni funka amma wayi wali paka ninge ma yelo akaita mo yi wali paka po kanga kitam dum sakka yi no nketi ya no po kanga kitam te parabolique para jodo to za ya no more ya wonnam ko yamzo akaita azudam min yeyela ton dataw sunno ma ne wuso ton hampo fajirin panya kaita mtaza faram panya kaita da ton ba kaita han bezininga donc akaita ya ton lumière ya ton venam
ambet Allahu akbar kabira azim tille mo sita don yimi hirwa ken zina balam po sa safo po safan se yiki yimi hira neb ni hinya ga ton mi hirwa men nan ko la se ta zakanora ne ba papa piye nyota musi to mando so na ko faji songo moyen ba ton nan ke zakka ton ning sallan to nan pak zakka ni ka po kema ne po bila ya sa wadanga ngudu sida wongo Allahu akbar kabirun azim te kwamba me yasoto taning sandro to beto wa alaikum salam wa rahmatullahi kaita nana kaita Allahu akbar kaita tunke tawon ne la pokema da sana yam patar sana sonno na sonno rima ato bona na tabla to ton sonno fo ya sana balla ton ho goroto titsillo sana zin ntawa mikam to twizi sa soma manase neta zindu go zinga Allahu akbar kabira azim tapiram twime yalla ya soma ri bon yalla lam ya fasi takaita yikin kero wani naso to me kenga to dia mun ko mo ken naso maham ken so sa na yiwa mikam takaita wallahi ta men zin a zin tira na woto no bangete pobila po kiema gata keita na wansi mu bana bisa ti po bila meta yime gar po kiema na wansi bana akeita handa sohma ma bawo ne ma wa vui ma ya toto wallahi wa talafun tumiyenda wa tum tazinde takeita da tibismillah te wona mani barka inshallah mani da dosi wona rewa na paman di mosa comme ça na mbe bon inshallah khair tibsidi regala gariba titnazin tibnandi mwemba pagba hanziwa ya neda ya sida riba yella pakba ob sida na piriba sid ob sida na ri yella pakba pabam menga ribe wallahi ya pro yel ban pakba o patal sugul hanam hadba zuro yel o fana tabo to halon wo taba pour bila ni pour kema wo tabo ningo wallahi pour hanten tumyo ob nonga tabo niga ob gada taba ob nonga taba belam ne tia sunu hal wuso fo sanya vuima menga wallahi fo hanya vuima fo na pyan wannan kitamati wana ti akita sidna zinandi ton handiyasa ti pyan wannan masa wan pyaka pona te pagaba ta akita man ton do amo ton men ton mana fo do aruna fo man ton do ara tayet mamana yam doa labe to fo doa ya papiton pusay ton da fo man ton doa yi fo subilo tayet Allahu akbar kabira tayet nam mo amte sana mana doa labe alhamdulillah rabbil alamin te sana saman bam doa bam yalla malam bala bam tar pinonto man doa fa da sana labam jet nifka sana doa labam datinti bala san doa yi ndiyade te ton men non nata ban lawoto te nam pian wende tinna mana dos ma mi mana dosi ti bamme man mam dosi hatti suno wuso tirwo taba bangete ton nan zakka gilfa tukra nu hudu nyugo yimre ro tafa wudo to atlam tar bisi moy na won kwamba gubo to kamba suriya nogo kamba fabe poke matawre ngat poke ma ngata tasbiwa yerdon zo amada titit te ay akana ke ay abnan toro ay dinan nam sum nam titi laro to ti pobile ta mama yela baya pobile kamba mena ga balan to bena mamenga mamiza ko bem patolum bangi maham bang nininga ya pobile nugum biga bana yin ket ni hamna sawa be basanya so la ket tabnda mo ni ban wankar sino ketma ay kamba yo pola kay tan himkino la mwemba rawa neda bogosuma la tirle mala pabente sifi ayela mambala to wallahi ni kota wannan to wannan mala ni lahara wani wannan mala ni duniya to ayeta mbawo manum la doara mo manum la doara fabe wannan nen mun sura no so doara riram to wana mam da bilga fo ti commerçant wan ko mambawo minyo piga ni yibio takuma bangete commerçant wa mam wan to kinga commerçant kinga azak wanti yela baba balam bonon tan baba
yella malgar meng la sabu lam koto la meya mam data fo zaka ndiran zar nani mam zaka ti commerçant la ayati ya soma ni wa ya soma la mamen taram bata fo me mpira da wannan muso dan man sol ni mam ko fo way mam ko fo nanti de wannan neng fo bawa ni fo ma wala fo bawa mo yi wali poka bala fo mo hanzin sakka poka teka fo mo pa kisig pakat baye a pa kisig biga a pa kisig ninkiyama fo mawa buni huntu non bamante yida fo mawa sa fo mawa ya fo bawa yella pak fo mawa afu yima po ba fo mawa nyak sa voro na ninga non te fo bawa wallahi bara sabu de lawru wata te rada mo kayta ayti wallahi yawani da gomti no yi lambala est ce que mam bawa ya bana man mammo mikil ad mam wan banga meya ne ba hitma mo ya wali poka wallahi ya vina ya mam bawa lowra zugu mam bawa yelon to mo wa yelon to ngat lo ti kapanomi atawra nomi da kaw ya wakar tan lam ko sida ti bamba lebenti be ne taba of bezini ngo da yikota wonnam la wakat fa ke ti bañi nan dika arzeka gil mandwara te wonnam yorse ba ne mo wallahi dika arzeka gil mandwara hala obi wana obi ni abi adam bisi da yin menga voima po yin get ne bataba ya wonyi rodo ba yimal yarsi to yi da yin mawa mo suguro lo nu haluso ayeta mo ne apotolo ne mabide potolo ngota mo ko badda ba yin tayo ti menga ni fiye woto jamais pasukor bawai banti pour kiema a ganra menga la sunora ayelam ti ma wahan tum ni mim ti ni arzek ni ngawa la yizini ne ma ni wallahi ma mbo ko yenda ni pokara turo to men boba fi ya yin ma wa mbo ko yenda la bola ye a bola ye bo nen ni lam dat kel tiir pa ba wakat la wakat fa kepi wallahi yam han data ndo barak kwamba kom na ya exemple damba kam tin woni dunia kam biya kom tierse wallahi bi wo sidba parce que ti wana ton gomda ton hantar pagban ton tara pagba la ton san gomda wo ga pa ya wa ton boram to wo ton do la wallahi ton datam ti am pam bon tierse ni sar patin zimbo to wo pa la wen nyaka tot son degalati yem sam tum yom konta la auto yem sam man yom konta la auto donc wen no ko soro woni te pa san wo wasida baraka da ko ya wen go mara ton daten sito da gade tina bi american ta sombe ya nin kiri ton gom wakat fan data wallahi pa pawre pa ya non digi zara la bun ton merata bun tirse fu ma po mbas dunil lo la bun tirsa aya bun bawde la boba ya nan bawde ya pa bawde ko kam wallahi pa be nan sulgo zugo sitori wo wasida wallahi te wannan pa barka bi ngin koy won barka dame la muni giti bangi barakat pa arzeki ni man ta arzeki ka patar barki barakat pa arzeki barak neta ya net son vui te ni ba ni fa bezu da taxi te barakara mam tar barakara gomna ya arzek non akaita ne ya ligi mam dika 60 ne ligida la mun ga mbati ya yelle ta ya mon tumo bon kwa la won tweme to won pamar fona yira kaari la won na man fona yinin tiraga won na manam do fona yibon fona yi suluguda won na man fona yibon fona yinin na fana na ma société oy donc won sande ngon kandra fut fo menga ndetan jot ne bi banra non neba wo ni kiemse wo wor po nyaase nyawo la barka neda ya ton menga bang barka ufore barka pa azeki barka ned san yis koyan ko wallahi ribra yemba sa suwi barka ned ya asan ya gano na te woto wallahi kida yemsa sunata ni bana ne te gatte it fanne ni kiem hazinda tenga ni kiem beta hatte ya ni beta bangar pogo ya soma kwes malagar pogo ya soma obiya ganam mengaramba obiya malagadba obiya sugudamba obiya batiloramba obiya wana
absan zekun ko so nam nam tara reere ya barka la barka net sans zekun ko so nam do ga nam de ran muhammad ta ya pagama menga bang barka fore te barka bi sans zekun ko so wende yem so beta ha zekun ko so nam sabamon dat de mano ton kuma wallahi wannan ma da kun fa yakunu ko bala tala barka la barka a pam mawdon pan barka ya mam bawdon ko biiga moy mam kitin ya hanne ko kan zunda tiyam me ngam fasam so male bangi pagba sanda ton do kwam si ya exemplaire damba wallahi babu wa obsid bangese wen sansake wen nam na barke ro mon ko yamba wen nam na kitiyam wazit alhamdulillah rabbil alamin balay fo sa faden ta zakwa ti kambe zakapwa hal ya kom dibli kom puli nataba ti net fa wo rato net fa ganara menga net fa ya sugur sa ya zakaramba ya mawa na kende la kamari kira biga ya mana kende la rikira donc mam kota me tu net wonet wannan pam ko ba man kelere pagba wengo wallahi pagba nyam ni bana tara tondo gesi nyamba wannan mana na ton fudda yamo bin za sa pose nyam na manona nyam na sira na ko ton dite nyam na manona nyam na ko ton ko tir sone nyam na sonda ton sogolo hatti ton sogolo nyam min kat tuma tumni ton mega jita nyam tumna wa mano ton kuma ti fo wata mano ko ton pawto bala ni teka ton ina fo ton déplacer fo mo zakka wona ton zakka donc ton wata ne yana yete mano to ti fo sid mano wa kan ni fo mando suro panomi la fo mano bala fo be saba zakka yayi de deux yam le bensa da pousser nanza po chugo we namsi pour comme ça hawa ya nimbana ya wubore ya tobso ya suno vonda daton vonti lui hein ntaren tan fo tan namso woto ntan namso woto ti pour water chugo nase debri chugo nu nton tar chugo yobe debri yopo ti biga walebre biga librara nan ton de position wallahi ti fo menga yo fo suno na fasal ti fo tieboto ti wonnam son fo ton tabo ton ta chuga we fo nando chuga we to nyafo den don tan loto yiri to gana tab dam zugu fo maro ne la na gana fo maro ne fo mpa woni buni gala gana fo nambo na yisi yor fo po Allahu akbar kabiran azim Allahu akbar kabiran azim pa ba yon nimbana na yisi yore atam bi fo po of yis adam biga fo powa tariga ni ziramba tabnan piasa mansa yilga ndika ndegalon ko fo to fo na sing tu mosa mo hala tumle waya nyeson waya nyabar waya fo gwem samya fo on tara sogol woto ntanen tana woto tawana na wasam har zindugo lutila yikne ntanen woto on zam har bonde yiki yalse woto on zam har kena woto on zam har bon fo sonda ne ribo muniga ribo nditoto muniga yuhu nyutito je fo nonga ne biga bikala sam papa barka atara nyon ne fo sida fo namsa wuso la fo pad te biga panantal barki ya non kangalom dat yam mega banga non ning fo namsa je wende te wo nedan son nedan wo neda bangtin yon saba la wonnam dik mam bobla saba wo saba pam fo bumba barka wallahi pato ya non yasi non la fo msinga non la fo hibo zakna wa saba zakon mbas fo zakon fo maram bebe fo kendam bebe fo rodo bebe fo basaba yikwa tan nan zaka zina saba nan nama namska wo pam biga to biel fo biga bunin to biga pam barka adiya fo na wo yon sab moyen baba fo gan zambete ro tablo wallahi paman ba fo mbor bunin biga barka ya nyolam da ta soufflet yam mo me to bon da je seti ya wo me da pa bor nem te wo be wallahi banyam pa wora pa yam zira pa zakin la bunin yam nan pa panantal barka ya barka la ton bawda barak bi malaga meng pata territoire barak bi malaga zanga أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان
أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى